mono mwanju mune ndonse sobere tena nechinga kichaba na to kwangu kwale na somurobiri anene ka to kwanda iguru ye Chisemi cheito imena isko ya usi litko ni riach mataro botambe maide mene to kwanda Chisemi kanando mogani tekera se studio ndeto kwande iguru ye Chisemi kropisho bwe kira se studio ga tuju kwanda lero mangana mange iguru ye Chisemi cheito kiriko sirwa asorongo rwetu rwa gusinyo na litko lero abana bake bari bakorta matemo class 8 bari bagosoa ase class gya kyanda lero na bagosoa skuru imeyensi yetu ya Kenya ni baro basake obogima bwe secondary inani bakole miaka ene mujosoa na Lugasi University go na mangizo jo kwa na litukere na iri bageria bano kwale ni machumuri nyaro kwa monento kurbono ko ikato jo kwa umurubiri nyana na bakwenda gutubwati asensemeri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News oga sensemeri YouTube na bako tonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News ekerengeli kyao useriboldia ura da ko bulio mageni to ura se studio usebirengere birura da ko sanga na into ne boko bitoma wetera se nambe ira se skini ya urabu enambe ibo igo nera sensemeri ya WhatsApp kwere ko WhatsApp nambe inero na boko toma ujumbe yao wetera se nambe iyo sensibilita WhatsApp usese ujumbe buronge usese SMS igo kabamo nento guika omweli utakora jinsa tigangia mogene one Ribaga anyarga kwemanyikani ocha sole no omanyenga torinere ase studio karibu sana Bishop wana tebi mwanju muri na eningo enenalera manyingo torinere ase studio muyamar sana asa marieta ni ngoro John Orina Omangi mo Bishop wa kanisa Anglican Church of Kenya Diocese ya Southern Nyanza na wangu toka Kisii town ni wandira mogoko kobaga igase Ndizi studio egerto nyaka wa togo kwanira mangana ya iga ase program iri tukuria rero mbesa no manchu muri ko iguni gato na Bishop John Omangi kurwase kanisa ya SK kurwalia diocese ne ya Southern Nyanza kartona ya studio ndeto kwande Chisemi Bishop ono kurako boli karto kuchakira Chisemi kato kwana Chisemi bwa mateki bobwate ni kanisa biyamano litangane kerato kwanira igoro ye Chisemi ne kanisa wika tumanyenga kanisa emirimo yaye emenene ne okoyane kinga Chisemi education system eyetobwate asense gosase asense yetu ya Kenya nense ngima ne system usomorobelio oranyara ko bage ko basokia raia babwate chimbwa chingia chiyo Nyasaye ase gesongo tote ba ethical citizens ekanisa nige tomire na ndogwetera ase dini nero eire amamuraka na Nyasaye yoko instill obo Nyasaye ne chimbwa chingia asabantu ige kanisa wikane kinga emerobelio ye education ye Chisemi yebekire na serikali ne emerobelio eranya ko bage ko basokia raia babwate chimbwa ikine ndege tani kanisa bwanete koligereri korengana na Bishop uruji kanisa ya korere osije iriri bagali ya korere mirimo yabo ubuyabu ni kanisa kwene kibuna Chisemi gicyasirirwe anasorongo rwetu rwogusi akara koligereri ya kanisa asenare yatemire na asenare yagure for example kanisa ne bwana te koyane kianga asogosira emerobelio osichisemi ase skuru nebwate chi program nabona chaplains emerobelio ase skuru ase omorandi yaro goso omonto le train dasa mangana chaplains egeranya ko bagako bakonya abana otwara chimbwa chibo Nyasaye ne chibo gedini ase ngencho ntosoma amasomo yegense ense onye Nyasaye mboyo ime niyo togosokia omonto otali balanced ige kanisa niyo ko ensure omonto yo develop omwana yo develop ase school ase Chisemi no mwana ore round okinete bokemobere bokemoika na bokebirengereri oine atrata omonto ore balance no yeso monyene ni gakinete bokemobere bokemoika na bokebirengereri igochi kanisa chinde chiatemire kubeka chaplains program ase school na kufuatilia koranga amangana PPI na genderete pastoral program na genderete ase school ande chinde njiro chira aloof chikanisa chinde njiro ro chitabe tukoboko kwabo
ase chisukuru koene kinga amang'ana nyasaye nagendereire. Bishop ngora radorende ematukande kanisa bone kanisa gose isukuru jiji sponsored ne kanisa atoma korana njiji gore kajang sonana no botendi ibwe isukuru ekiyerera muna amasomo maito airanire inse asorongoro usi ingira kwaneli nganeli ekaro chikan sokonya chigwate okumusanana no botendi ibwe isukuru ao ime yorongoro itrosi ekaro to somendo kama Education Act ya Kenya, the role of the sponsor, the role of the majukumu ya mwanafunzi na majukumu ya community. Chinseme chisato ne chiengenjera niyo chibekiroro intentionally egere chinyako bachikoleta checks and balance. A role ye kanisa no korua spiritual services which is a school na enderende kanisa ne when to strengthen chi board chiaye egere with a sport of management na rito kunyara kabato ko hold accountable balia bausika as a school ko ene kinga a syllabus ne buatiri obo nyasaye mboga endere chimbo je school ngagiye because intention na ta bentanga ni kanisa no ko ene kinga to aba produce abana usa raia babuato bonyasai igana turate bankoro story future generation because is kurigera na bakonya abantu basomete babuato kidigiro babate binde binana lakini akaro bonyasai butayo ime ebintu bakora ne byo 10 igo mbuya twanze kuba nache kurunze na egento yakora chi board chinyinge chiatwara okongusanana abantu bali bakubekwa se board either bange babo bara understand amachukumu ye sponsor umayete ga gusi kose mostly na ndwate school kitwa sponsor okonyora nga akerwa chira se community abantu balenga thing sponsor no monto koleta chibesa as a institution bama yetinga a sponsor a role ya enere very clear. Ono ko anda se community ko nyabantu ba expected nge kanise sponsor ta nere wende to twagajere hall nere wende to go kore bintu kete ao be banga there is a role of the sponsor, the role of the community and the role of the teacher service commission a ministry of education. One kanisa tali era tuma balimu abantu batuma balimu na teacher service commission lakini sponsor nera yama bacheckinga balimu abatumwa bali qualified babuate minde kibara shape abana baitu na abantu bakurwanira oborai ase board na gyakora kia the confusion kero kendo kwa nyomo ndaka tagete kero gosene kyo ba MCA o magota kabona anse go interview na mangane ya school kwa nyoro bono spoil ye kenyoro osari ya amangana asengenjo of political ambition chiaye weba mangana ya community ndiro konyora omwari gosino yo catholic gosaro yo SK gose school ya SK gose ya catholic gose ya SDA bono mwari monne omagotomu otari bwe dini yeye na ne sponsor kwe mrungani gotakamno mwalimu ori bwe dini eri atobugo cha school we lingane ero linga kikoli kwa na bishop nere prince betom eri ye dini eri o cha school eri ko kini birengo bisen ose onde bwense na bagotomu cha school we agarato kulgera ya mangana ya denominationalism denomination njiwate ndogoro kunga irreconcilable differences kitofauti njirora chia denomination chia data tu story monakera missionaries wa South Africa it's unfortunate wetera se chikanisa agara konyora ekanise kurwani kanise ende beba ngantu wa the common enemy uyore setan duwana tukurwani lakini twanyara tuira mangana ito ya denominationalism mpaka ase school lakini nyora rende nga tuate banga kere kanisa akere wa the sponsor ne wa the agenda ya jeta to propagate a doctrine ye kanisa ikina kia kogera kwa nyora nga sponsor go feel uncomfortable mwalimu ocha
otali aligned ne dini ye kero kende na barasa go introduce amasomo ye dini yaye kwa makonyara baboire bantu ba feel insecure nga kero kende abana inyora you cannot change to change yo monto monene to change birangereria you cannot teach a old dog a new trick bono ekanisa ese abantu b'edini bakuligereria abana bake n'abasaye nabuturanya go influence bono babanga tusikolete omuntu mung'ao otali bw'edini yaito kero kende nabara influence abana aba basoe edini engao yetali school lakini bono bishop oranyorana omuntu bw'edini ye ngao nerwa goje kwimukia birengo b'Chisemi ase school ye etene tote na Catholic se na SDA baharetire omuntu otali konyara buya lakini no are omunyadini oyiwe kwende ngakioroje egente ngora takere ogwere na bw'Chisemi nse asorongora busi ndengora takere okuya na bwe inse bw'Chisemi inche for example as a diocese ya Southern Nyanza as school yito sponsor actually chinyenge chabo nabo bwate chi principal na abalimu patali necessary Anglican kuna bono ndobwate school yito ya Nyabite CK in Babas the teacher who is principal or tell mo Anglican ne tebi tell mo Anglican actually mbaka no nyene a board chairman ije bwana tukawa board chair was saying appoint him as a sponsor but I decided to appoint him on the Kurase community a Catholic actually I know a Seventh Day Adventist ingo ana primary na ro ka chairman from Seventh Day Adventist my member are as a board as a member all right asingen jack interest jane yase Anglican Church for tambe ngato throughout history Anglican Church ni yako mecha sana asa mangana ye education ndura ni to arange si ndirunya ko waringa who is there because if the school cannot change we are secure nduri kuwa banga na cha change school Anglican Church we value education and ni to kulge competence nduri kulge mono nga oyondi ni kiarwa yana to get interest of the child yo mwanafunzi na to bege to bosio so we have opened it so much no iseko ganda nyabito oinu kwa mangara ngukwana you will find it that is very true very successful ndiro konyara mwana orangire go school gete ose Catholic osango je school ya SDA umwana ni gari ngo PhD orangire je school ya SDA umwe buri bwo wabuna amwana gakoenda ari bono ugire konyora edini ye SDA yire na mwana ta kogende school eri none ngiyarangirirwa eri umwe buri mucenji uje school ende oje gendekero kyo gati yabo buri kurigeri yamangana ye edini mbakwira umwana ase school erangiri unga kike bishop garki oranya kurobo semi cyase abeburi iyo ntonda atabangelinga ko omwana ebibira tana moro karali omwana chinyanjo cyanya sakiraro moke na kina guchiro da kanyara ko baka guchitiga igo a best place when that konacha abana baito instill amangana egedini karabara bakuchakira 0 all the way to around 12-13 umwana iyo karabara grounded na agende sako genda ta guchi konyara ko kagonjoka for example I'm an Anglican my children mbali ya Anglican school konya baba so Anglican school lakini karwa ike miaka when to kogenda a boarding I took them to a Catholic school they are in Catholic school we karwa ruore orde ya eret ba Anglican church igawa kale biwa confirmation so I'm very secure I have nurtured my children well so tiga mangana a denominational battles chisegi cyo ko yagorwana edini nsai gabosa tueba omobisoma nano yora setan tutige nanda mangana ingusiga ngo yaro chinse machinde okonyoranga denominationalism is not a big issue actually no nye ajise church history twa chikanisa cha temiro go watcha on what we call ecumenism
ecumenical cooperation chikanisa chicooperate tutiga koleta okubwatirana tutiga koleta differences in sa aba Kristo abange tibamanyeti ingikego divide aba chidini lakini aba pastor abande keronya abande babataraenda deeper into theological education bakonya bari insecure babwate chisege no in science ngo the higher you go the cooler it become oise konyaranga aba pastor abande basomire father actually bakonyaranga segite gisege ngiri batabona tukurwa there are some battles you don't need to fight nande Bishop ngobona amijando kiroje era soro gorwa gusi ekwirire birengo bidu bya masomo byeire na inse buna na Bishop na bokora mijando nere rojirirete amasomo atare mu kegoro ase birengo bya gusi county ya Nyamira amaneri ya ine ya Kisi amasomo ase chisemo cheto cha gusi first of all na were attributed Kochia se obolegeu wa Bible kubwaterana n'abalimu akonyanga relationship kati ya Bible n'abalimu teyo umwibole aramate nga ndika school ko goru ntugudo mwana school alia mutigo singenjonka mwana otechande koi akiro konya baba ndika school jiko gorwa abana barusika because Bible imbabu at time yewe karansa na abana baba bekere obonyasaye na ndi babu atiriye ase school na balimu ngaki umwana ode agenda to perform iyo relationship kati ya Bible na teachers telingia ya butokire monase ibituni betu bya gusi number 2 nigo emangana twate abaya siasa kinyinge kati sponsor community school bana akonyoranga siasa yawe na rumupira abantu bagwaka beba the best interest yo mwanafunzi bateberero kwanya kinga kicha gorereki chaere number 3 nabakonyora nande abalimu abange okonyoranga bale divided attention ale school aso wisane kianga abareki naro lakini passion bale emotional intelligence teyo imeyabo yani birengere bya MB yose yo garabo alengere tibyasara byasake tendika ijibyanda chego mwana yutnataigwa na kole period yane ngende nje kole byasara abantu banda konyora babwate interest chingao aru mwalimu lakini akabate byasara asekete oike skuru kunyorora agande byasara byaye kwanyoranga oibeire omwanafunzi chinsa chiaye na ndo oibeire eserikali chinsa so divided attention nero ngo contribute ase abana kogwa of course economic situation hali ya uchumi ya kongire mwana abana bale ase chinka bakwenda day school okonyora kerokende mwana yakaraire senchara taragire tibuya bana anekara school birangere byaye tibiri go settle as education enjare irete birangere osama ngana rocheka gati ya Bible kise ya rocheka kirenka ida Bible mbai wana ini kise gikireka relationship yo ebinte bibi affect sana abana funzi especially kerware in the formative stage okonyora bono ebirengere byano akale school ni galengere thinga I wishing ka omolembe no korteki noro I'm eating well ebinte byonse byanyoranga ali ya uchumi ya push by'abantu bako mwana lose self esteem lose yomo ebirengere by'amasomo atebana lile byonse bone school edindochi usinenko tibu faida sende otiga
And of course rende amangano bo Nyasaye kerata iyo. Because to go change mwanya bantu to go change whether as education. Education cannot change the art. Lakini omo iko Nyasaye lingera Nyasaye ndi what power kyo change omuntu. Bono mwana kerata change no bo Nyasaye korume okonyaro mwana oyo osoire bad company kwamba nyora basoira asa madawa ya kulevya osoira ase delinquency nyinge osoira mangana new religious movements senje tabwa the direction inyora ebibilia ukwana iga ase kitabu ya Saburi 127 unga abana ni babanga chinsara kirasoma amaboko y'omuntu some children are like arrows in one's hand kerto kwana arrows negende kwenda ko chongwa kema ko ba directed to ensara ko ya chonga uma ko ro yera se ko chiaso tagete asorengete ige minatinga ase chinka cheito no to wena to ko chonga abana baito babe ne binjire to tagete babe to makuro to balenge ko chiaso tagete ato ko balenga into business to abachongira along that line to ko balenga ko chiase politics ba chongiru kwande mangana ina rabuleta ase ebitunu betu byagusi abantu bebire amachukumu abo batigira abana baleigo bosaigo bono Bishop omwibori oyo ngakiatakiri gutwara jinga ki no mwana oye ekiara biburi abange babwati jinga ki nande babere bagupremuna mwibori otara ira Ribaga ria bene koba no mwana oyo no turu mwana jiruza mwibori tekomanya inaki omwana oyo agendera omwibori oyo ngiye ko roja taratwara Ribaga no mwana oye nande ngakiatakiri gukora ndinde okwana no mwana oye engaki twikiribonega of course ebintu bya change chingaki chiabono niyo jire chinkongwan like kerdo kombea ne chingakero kerna kine to sana bandu maega bakinete tuwade sokoro maukoro chianko chisaiga njialengoro abantu bakamenyira se communal setup lakini baonega karangole gusi tuanze kaba individualistic kero mondo kale bintu byao aina araro no iri sikuri wanengera abantu bagitete mechi yao abagitete kabisa anga ngobe yatananete alright bono kere yabeire igo kwanyora nainde abayibuli abange bono asengenje gusitwa ikire yandi twasukumira twikira maeli bana megondo teyo bintu biyo kero monta kurwana kabisa nga akingo koramenya survive asenga kimne kwanyara bayibuli abange barase emeremo yawe idamegondo sikigase sebakarikire pau kubokera mambi kwanyara ngati ankole emeremo ti ankole abana you know umontale busy mpaka at the end of the day hakuna kitu amefanya ole busy for work lakini kenenge work ole busy ase bintu bitali kuadapt Nyasaye otoire chinsa 24 kero monto mudaka munda na nero buya sobo mu iboli oyo amanya ngakyako bagachinsa cya masaa 8 asemberemo masaa 8 yogotimoka masaa 8 ase familia na marafiki enjera bamanya chinsa cya nango kibagayo 8 hours for work 8 hours for rest, 8 hours for my family and friends. Bono, abana abo ikotwikaranse na barabu. Because now manyita inkyo o planet yase abana bao. Eyasi Nyasaye nabwate ngo kwana alenga robelia lakini me yao manya Nyasaye nero bwate final say. Tabu kemera ngani Proverbs 16 verse 1 to 3. Robeli lakini manya Nyasaye nabwate final say. Mbuya yule bange to bangera abana baito tutwale chinsa na barabwo. Because chinsa echi naone birango to commandere nga inuna abayiboli. Abana bayino ekera batararara. Bayo mugano igoro ya mangana Nyasaye. Ekera bakuboka mambya batebye engenjo
ya Nyasaye na yatagete igitabu ya Deuteronomy kwiranira kwa majiko isano nemo isano na mpaka 10 ndubwata majukumu mwabayiboli gutwara kingaki n'abana baito abana bange ngo yani balenga I wish tata nantegerera mama natwara kingaki bona abayiboli abange mono in our generation baletire maids okay bona mwana akubuka mambi mondama nyetene maid tabaid mama wana tatu kurwago school umwalimu anyore school magara wa kwirana ne maid of course CBC bana yakire eta goto gotema gotoirani agarta nyore kingaki n'abana baito ngwigatora CBC to kwana ono CBC akoranga na beta tuko collect an element nga ibol mbona to twara time na concern igora ya education ya abana igo abana batagete time digo batagete nga quality time ali ina for the sake batagete to spend time na abana bao kwana kerogende mwara chiesa na barabo kwara wera ne outing waikaranza kwara just kwara bategerera kwa igunki birangero byabo ngakibire kwara dano mujadara na semesa kwara bolinte temora amaoni kimuro kidoka yuno libako ngambale involved asebin tolengeret na ndali bago twara confidence asole bana iboli abange nigo bale adiko sawa iboli abana babo mbata tuko bategerera mbata yitiko korakende bano mwana orus trust wanza kuligia abantu sikalia bali baramutegera una bona tubate kesi yake yanene kero umwana bwo umubunge amachole sangok anyarite gyote kana aira city gote kana sangok gyote abone ni gamutedi aende school mwana oni gangete roji ekairerana okorana rio roji ndiare ngorro ike bakekero mwana ne ra city amibona ni mbare okonyorana mbabwati inkakigo seba kumana bwakia kera banda bakubose ngunyibara marua mbari konyora ibaga no na abana babono banyarno na abana ngusarika bali igende kuruji abayibori bakumana gusiba kunywa marua ngojangire no umwana takora mukino na school ire nabono okwomoyo ana maana kara abayibori batayigwana ini na kwana abana abatagete kora abayibori babo balegentekemo ekero abana barabasae bari teens ekero bakonyora ng'abayibori babo mbayigwana ini abana bagwanza kolengereria na kweboli ngakero kende njende problem ngereta abayibori bakorete batayigwana ini kero kende inje maybe have caused this kwanyora bana bamekuwa na msongamano wa mawazo kwanyora mwana okorire egento otakagerete because the birangere byambiganda to develop bara ikas ba come rational decision ekegera banda abandi bishop bakumana nono musacho tebina otebi mwana no obwikeni mamumino nono musubati oteino obwikeni iso bana abakonya no bali igende kuri kuchangia kere no psychologically mwana wa disturb igende kiwo changia sana umwana asakawa disturb ngakiwona yonganga mama igo minute I'm not related to you ebintu nebyo byanza ko sumbu umwana birangarali kora abana youth teens gwansera myake yo kianda gotia of course kwisi the adolescents na bekale go chakero sen 9 gotira abana abono during the time of teens they are seeking identity tumenda kwa na siku gusi niyo bakurigia kwemanya nga barabumba rabi ikikwe amaswali abanga bakwe boli where is my origin where is my father ina na bibinde bingo konyara barengerete bano konyo muboli omuriri akwanire nganyoko bono mwana anza ke yono minute my identity maybe we are not related to you ebinde byanza wasumbu omwana bono anza ko we suspect wanza gutwara mawasa mange kwanyora mali ya self esteem ya chirense wanza ku feeling okay maybe I'm unwanted here I'm unwanted child wanza gutwara to suspicion unza gutwara birangere ya ebinge bive mali ya kwanyora bona morali ya masomo ya kule
omwana wanze gusareka igo or depressed also asa maruagere ebinywegwa binde bibe n'ekikambani kimbegere ariris amawasa ali amachandite Bishop nataka turenda somo mukomoke wino tukwerena atumanye na turebora nande na entwaro jena no bana ngwana bale nebintu amarua kinyasora si school ingoroje ofeli mpaka bana bakwerera kinyasora bakwerana kinyasora ase school na tujikurigere moro biro CPC ojire naki roje moro biro no konye kwimoke birengo bya masomo asenzi ya Kenya turenda somo mukomoke umanjumure enda kutobwate nyirana na bogotoma kubori kwa nindo jabande batumirega wetera sena mbira siskini yao karana tukutubwate sensemeri ya YouTube Ndizi TV News na sensemeri ya Facebook Ndizi TV News ikotosuka gwena tore asentu ndende ya kabere tatura ka sensemeri ndende ye studio Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko gendera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura Ase Awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere naibere rike SMS erieta kuza na kuyituma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa Ndizi TV bune television mwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono company ya Davis and Shatcliffe nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia kipampu kiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abali kiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate kipampu cyugwa kamache kurwegesima mbubwate kimashini cyoko na cyobunyansi kigenerator kibirengo au solar panels cyogo charge kibattery nakoga cyumuriro na boigo kiriya cyo kubwatya mache mbubwata mariogo yugusibya mache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugusibya swimming pool nigo vakubeka chipamp cyubaka mache icyo cyogutumika stima wose solar kurwase chibohol ngose bisima wikase tanki yao boigo n'ekitaya gose birobo byo gutumye sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba inoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatcliffe ango yobo kori emirimo bwao asogotumika kimashini cyekerero umurigiriria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigiriria kuro chikaunti sana na ibire echio chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echio chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamgurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi umurigeria bwa television. Ambe mono manji murekera ndeza ko bwati mu video yo hanena so mu video yo to endete ime ya Ndizi TV ga to kwa na Chisemi ime na isko ya gusi kazo na Bishop John Omangi kuru Ase kanza ACK Diocese ne ya South Kenya kero to endete kwa ndagoro ya mangana ya Chisemi mbe mana sababu ndete ko tumo chombe jino nara udana good morning kutoka Birichi ni kondani arafu uliza Bishop what if kanisa iko karibu na shule pati umwalimu monene okani abana namba agenda kanisa oinere niga kubodibuliana balimbali bagokani abana mbako genda asikanza na saa endelea nyora no alimi yumurobiri atabana niga genda teko tegarabye kabisa na umulizie wa Siaya Samuel Yego mama Nengo Dalfini wa Kyogi William Mekenye Danieli bosire nara kuna masi nyanjama agotana mbe mono nigenda tekuri yumurobiri karamante ukwanda Chisemi imena isko ya gusi embore di Bishop ekero mwarimu manene ago chase skuru engade jintoerira neri egera kuboli mwarimu ekera le mu Catholic oje SK nkiyekogera kanisa ekwanga korendeli nkade ntwalina neri enara kuna Sibriani nyakundi agoteana nkwana di Bishop nere ndokiniga gwatikire issues biye kabisa mongwana di mongere amaiga nguruchinse machiricha ogembo Sibriani nyakundi agotea nguruchinse machirio ogembo bimana karoje mwandate gotomachi ujumbe jeno go ja Ase studio katondete gokwandra Bishop tetura kwandra umurobulio CPC umurobulio CPC ochire bono serikali ndate go implement uruje serikali nikani umurobulio o CPC era tumagote bana kyo ubuya bwayo roje mborobi gochi Ase abaiboli usino chiko konya abaiboli na barakiwa CPC of course and that evengelinga abantu abange mono una abaiboli na ordinary Kenyans baramanya inga CPC egotoira because you know ntori balimu tumanye lakini ndukiarorekanire bonoiga ngelinga CPC tagete gukora abaibuli babe abalimu abatari trained okay most of teachers yani abaibuli abange ndubwati education background bana grokonyora umwana atorete ndukuru school CPC tagete tokore abange babo mbale batakore abaibuli abange mbale batabwati knowledge yeyo ene fault ya mondo cho akabere CPC yarorekanire koba expensive ebintu dokogora from now and then nigo bire byo gukumya
no nyerende serikali ka otewanga education nere free somehow kero okoligere gochime mono oje kwanyora freeness etei because ibintu tokogora ne binge number 3 CPC nabona abana bacyokora standard grade 6 bayiro grade 6 baso ntumanya tinga kwa on which line bachikoba tested amatemba bakora kwa bachikoba graded because one promotion angel wako taken to another level max about beyond expectation something like that but bono aseji community chinde na usi abantu abangi ngoji balego tabanga okay I don't care because after all umwana abako agoirwe chibosi at the end of the day karachi okora amatemo aliyo moelio kero kenda agwe you know you cannot reverse the situation okorire miake yons okinire bako ikira aliye taiko moelio na oje koria raisinga ndoche talenge tawa the potential kurua se merobiri bana ngakiora amakonya that later stage amatemo yagatia ngorengere na lenga sengenje ngo to expose ya renge to reality to amanyanga ye potential yo mwana kalite lakini wana yo tokiri bakedaeka yo maeli wana yo traso konyora nga abantu abangi bagose bitu ninde byagusi abantu betu bagusi ngoji bari gutigara mayaga because you do not know what type of child operates through CPC nebintu binde bya birase CPC renda na amachiri korara yusintu na kora shara ya school ete yaita na wana arrange abantu bale na child ase chi talent ao yero ya CPC ya letire ase abana and we commend that. So yet from Asenteneine we are yet to understand CPC. Ayoroje korengana naye nake serikali atakire okoromurubiri oyo abayibuli batabete in fraud aba stakeholders bonsi ba kitamo endo murubino chaka korengana ibirengeli bya bishop. By and large abayibuli ba gitokole tumeleta ekero ministry ya decidedly na ne kanisa ntu arese tiji concern inginyolete kere mangana ya akoletwa one of the issues kialengo jiringa CPC ni to scrap religious education erusi wonga religious education the important CRE erusi wo lakini tuasomira na cha kumo cha kanado atebanga without religion then we are losing mwanya bantu because everything can so kora so gima ni okere neat and bound in religion religion ne ya muhimu sana aso mwanya bantu because it is true ngo etra religion se dini to go instill ethics and morals who is korusio then which citizen are you raising up toka nga mangana gacha CPC that go introduced through the back door and go rokunga comprehensive sexual education ije kanisa kareza issues lakini you see the government at times does not want to listen to the church about to listen to the church later akere eventually to akwanire we want to imagine remember even the aspect of removing the cane kiboko kutoka kwa shule oise kuligerelia na abana ba samba chisukuru bono iga na vale delinquents as college high schools universities na abana balia babete basate skura kereke boko kyaruse tuo oise kuligerelia tu agaitiro chimaega at least the reform yake compared to the current children. Igona kwa tena bishop korengano kwa kwa minister
ya mwana yisemi kwa ni kiboko kiboko ko iran ka regulated igono kurusha kuboko kona kwirire binde bibinge byakorekanire asorongo ruturousi to some extent we kare Biblia ta wanga mulino mwana kiboko ora matoka don't you think Biblia nere infallible Biblia kire in imperative form ebinte bire kwane te bita kiri kwa question when the cover implemented lakini bano mwete keboke kumwiboli umwalimu naro kande tanya raka kwa kumwane keboke lakini mwiboli yare abo ibona baro kande na none kro mwana komocha mwiboli naro kwande skuru kana kabisa atana ni gonere to mwana none kibono obwa mato bwe discipline ngakibogo takere kwa bakati yo mwalimu no mwiboli ende umwana konye na te banga relationship ati yo mwiboli no mwana ne wena the established ati yo mwiboli no mwalimu ne wena the established na bigger role no mwiboli owena to shape omwana oye omwalimu actually awuje go supplement meremele okora chinse chinde no Nigeria and other countries amangana yo gosomia abana basic education edokora ara sawa ibara chinka actually inka bakora bako mwana somo barongo majikoirwa another level on affluent ya take over igo relationship kati ya Bible na balimu nawe nataka established of course then caning yezo kata corporal punishment as a school nawe nataka regulated because of course singa kijetu chama kana chirocho abalimu bale nko and overboard kero kende bagaita ino mwibuli one bano bate mwana ino do ikereri to ikero bororo boito bintu getu akorukira assembly bintu bine bitu agaiturwe ngenje embe igo regulation ne wento ko boron ka provincial lakini korusie ke boko all assembly kiaira abantu mutwe kiabaire ata kenenge ora ko because ekeboko nkola takero boba na ndogetera so bobo to instill some discipline aso mwana ona kero ke ruseti oro fair ono mwana yo ave criminal mali ya kara very criminal in Kenya awende go siba be jail lakini bintu mirito anatoka kwa arrest korunze so from where I stand where my children go wrong I will discipline them bona ne ndo majikora na abaru sinkora tore bintu mbira abana bagotoka baninya sore ba kwende school ninya sora marwa ngo abana kubule baramba kemioro society yoroje ngikerere binde byonse gokoreka nandi ngotakere goteke full responsibility ko siri bagali abene kwene kuna binde mbiro gorekana na school itangani ekara to kwana yoro ya marwa ne age substance age njibwa the origin ene society na ndengo nyorore amarua akwengwa ase binyoro serikali no ere emanyete ngaria amaru na akoreki naro abana ngando baro banywa lakini kwanyoranga stakeholders aba bwene to ko approve ebindebi ni were compromised kagenda mo chief police posts kwanyoranga abantu already ni wale compromised in a way basie kama hizo baroje bigenderete so egente kita merit sector approach abaibori serikali ne kenyoro kebwaterane kokana ase mochigeto marwa kwengwa gosalia abana around amarwa yakoreki arusi boro amba tuwe kero moiboli o koiro mwana school so mwana ko imoka koruka ko ande school no bwenerete omo examine o ligereri ngo mwana ko ande school minde kiebi abogoleti ko ande school abange babo togotika abana ba ande school boka ndoriko babanga tugotika bebanga kwanya abaiboli bande bairo mwana chibese chiyinge chogokumya na pocket mana kwanda nere school achikwe gulera abande baito ndu aroche pocket man
lakini bane abana aba kwanyora of course ngora arandora abaiboli bande umwana umusinini abwate simia nana yo kumi abaiboli bamoete baeta abana ngabona na atwaikera right, it is good, lakini no want to kubole ano mwalimu nga amoiboli nga which house am I building. Proverbs 24 verse 3 and 4 the wanga a house is built by wisdom and understanding. Valuable things are gotten into many rooms where there is a knowledge and education. So goika tuwe kurugute tuanze kurigerera nga yembura yanse gututwera embura yanse gututwera as a compromise era ase kenyorali bantu maeda marunara nyasoro nesimikira ase gete kwanyoro monda tenga inze gukwana kero kende ndase ko misunderstood kero monda tenga kero monda tialende umusigo oje one individualism weli yaga kero monda tiga na rama beka gende de moinali ta ko yakwana lakini ekara ngonyora matukama ga akeigo and there is even a saying about it takes a community to raise a child. Como laro mwana nega ne teaching guru je kenyoro matukama ga nabo twakorera mabaso umuntu nabongo itwa ne angu umuntu incherengo yandakango reporting na nyagete nange biranya ase kingi wakora Aname ntwebinde. Kwa mentwebinde. Aitayo squeeze. Tayo. Nando monta ko mwana bo monto nande nabo montara murusino ne chianga. Issues ya human rights ya chire bonega na chiro chyo ya salire amangana amange. Human rights ya salire amangana amange. Igo amangana yema amabolevi. Chinyasore chisogota ko anda se school. Iyo chikworo kinga fiber fabric community fabric kurunka ne community ne kanisa ya salikire iga effort ne wandira ni gukari masinani inabewa kale kago etrase go establish counseling sessions mentorship to around nga mentors role models abana ba assigned agar babe nurtured indebimbiya ekero bishop ngora korobotukia kagero ngora na school ngore gura abantu baote abuna ekegori ngerege abiboli ntubwate birengo bya abiboli ntubwate abiboli bali ba abanena ke ba kongere kabisa ane ntubwate generation gite egwata abana agire ngoma obutukumunye gona kibuna ababwata abane aba digital bonto tebe abasa aba digital sabiboli ba digital nabo bagarire abana babo batwarira obonge isime jubuna gwateba ebinte binge ekegori kigeugira bona ndekere abiboli nekibata kire kumanya buna obuye bwisembero byo nakobeka mirobero na gojibosito tware gesako kereke ekara madekere nda sense karongwira na sibira there's nothing new. Pira da wasta ya Judges chapter 2 verse 9 ngakiniyo ya igete a generation ya kara ise tamumaiti nyasa. There came a time when there arose a generation who never knew God. Giki agarte generation yega emerge ekora kana abantu bale baite bagatiga their role and responsibility mono abaibori one generation tole bonega ya right now I think we are in information technology digital age na rotore bonaiga nebwate obuya bwaye nande nebwate obobe bwaye obuya bwaye nabono nagoeta digital na buto kwa na abantu abange nsengima and like amatukaitire bona karangulu yanga digital generation ekero bale nona sinyomba kyabo niyo kanyara abantu abange niyo ba standard chinse kyabo asesimi either chatting was on a program gete beba kanyara umuntu omwana akalagoseka osenguru sitting room moibolia kalaweza kitchen arabweka but amenyeta asesimi paka webira nga webira machukumu
wewira majukumu wana awera are married to the phone are addicted to it baka kwanyara bande bali korara kwanyara bantu jinsa bakorara ne chinke sana kwanya mondale online baka saa 11 and kwanyoro saa 1 jamambi online ona ndi arara ebinde ebyo bikonya ko herod values abana bana tugo sabu bana bible bana bagwatinsa sende abara sisimi bintu byabale bana kwanyoro mwana ansire ko exposed to the content image ne wati content nyinge jine meant for children jine meant for young adults jine meant for different ages kiona keroti to mwana resfare or access bad content nyoro mwana okina niga like a plain book which is waiting eganyete elikwe ngana lions one of this empty mind when the filled with the knowledge kende lions yakonyora ago feed into his mind ya sororo akonyora mangana drugs osororo akonyora mangana new religious movement osororo oso chigroup chinde chimbe kwanyora mwana wansire ko imitate ebintu biryarora as information access as in mano bisho garduri tujo koreka ndo je biro bitonya gusukabire mano urojena umwako wana lita intangani ya jagete orangano buriwa COVID-19 nabwaretete emechando ekairane kalenda ya masomo igachange urojo mwako goika December abana bande bakorera matem urojena mtukirane aso mwako na babulojena uchumi gekongete ayoroje ngakini saine umwana rasome akoro mwaka eta akoro mwaka mugima nande ko so sikiraskindi ine chingaki story chinkongu ase ensengi magwetera ase COVID-19 impact na ngota madore korikava kurwase amangana abet created na COVID-19 ntomanyete mononga a ministry ya education uzazi chisemi omwalimu niga korwa is it 15% ya mangana leta kire kosomo lakini 75% era se mwana oso mwanafunzi na bali bako mukonya abana baito bono na moche oso ase mwako oyo mwako no mwenga ase amasomo niyo toko basaba baba abalemereria of course ngochi kwa waro overstretched asa amasomo haya lakini ndo bamanyenga taligwanja we serikali ne ngaki thought bang extraordinary situation requires extraordinary measures of course mutatu kwa meaning Ministry of Education ne chikoligia criteria yogo access abana bake bajokora matema mbako ba access ngalwa bwa full time kwikabaliye level gete yogo jakoba grade asengenjo basomira singa kicha stretching igo fair enough nerinda tabenge challenge nero na abana betura sabe babe abalemereri na bali mba overstretch abana mono because education yako pump dune pump nero delingia igo ndo pump mono tiga top moderate nalio gente kanenda tutwaro omwanafunzi ole turata base kesongo land graduate ndo tutwara abantu barand land asomete kabisa ko rero ndera kini internalize ibintu bya tabwat kende musa umarenka yakorwa matongo sidie bojugembo
agothena Bishop mbiyamano asokoreta Bishop ase studio era agothena mboreri mu Bishop oyumba manyitenga obura which kanisa na bware mairie chi school kagirdentu akwanira alia amanke atwaja kabuna na ki school chare maliwe ne chidin jinde gose chikanisa chinde redere unere sakapsote abuna tetakeri ko baboigo ase amangana Gisemi na tatu gose Gisemi chagusi oikabanto ba Ribaga abali bato birgoja ase school ngagirtena iraneria ali boli elio lidi Nyanza agothena mbimuno Bishop asugoja studio bio kweresa tigaga kitoko nyane na gosira Chisemi ase orugongo rwagusi tiganya sae abaseni inje Lydia Nyanza kuruchinsema chiri cha nyamachi mbimuno Lydia asogonda gutubwatia somoroberio oyo gwensakia Grace Nyekundi nerni gaote abuna no ali meyumoroberio oyo gwensakia karanda takuriria nako ruya nakato kwa na Chisemi cheito chagusi Bishop agothena tubona Bishop naki amasomoro jagendrethe anene katurujina abanyaruka mbali gukora buya anone kramate mwe kirasi 12 asoka oyu Grace Nyekundi nera agothena baswati anene kramate mwe form 4 akora asoka mbarore kanetibu ya garanga kigonga kisemjira anyari kobe ko irgosira mwana mo nyaruka osomana muswati. Okay. My point of reference here is Biblia. Biblia kwana igas Proverbs 4 verse 13. Good news for Shunea. Your education is your life. Guard it. Na ende kitabu ya Saburi 144 mstari wa 12 atebanga tiga bana baito abamura babenemete esimekira ase compound ikonyorokerwa amache na abaiseka baito babebe na chisiro chikorosie palace eyo kwaro kinga ase Biblia iyo ya Saburi nawe ase Nyasaye yakwemba about male and female child. Niyo once batakeire we exploit their potential. Egento kerokende ke komaji kogera abana baito bagusi bagokora buya mono abaiseke abange babo okusekurira ochime mono mbali bale in day school. Day secondary school. Na akadoja division of labor as a chinkaji African setting gusi niyo konyorongo mwana umenyaruka ni gaire mereme menge asenka unlike umwana umumura asenge tokorwa asenge nga patriarchal society roles and responsibilities chio monyaruka chio chinyinge kubwa ejiaman na das igo tubana tukweria falwetu na baibolinga na kitoko balance chingaki chinza jaita sawana baita murana baisekagara to create the environment as bonds babere pa exploit their potential igo na ndende kera na sa baibolinga ngaki nkobanga ngaki ngo balance roles and responsibilities for my children abamura na baiseke na and of course abaiseke mbagwata a lot of power kadoko soma as a Biblia because they have ability to multitask na bana to wanta bia to yomo oisa wanta bi jimnande ganga omwana naragu na gutiro omwana agu mubwate na mabere narase gas legera libinte ibere kama kia wanta to kana kereka kesarike tamabere ya ko beraiteke because I focus on the child because I am massive antigo mwana lakini lady can multitask so again to take rego korangeringa abana baito abanyaruka babone to ba empowered babone to ko facilitated na ko affirmed na chi responsibility yabo chikaiwe ake
egere banyore ambo time chio bakore emirimo yabo bina konyora chinga cyo gusoma njera batongire nebwate binde binge biko ba affect in their biological formation and when they take into account na to concentrate as far as somehow Honorable Benson Ongoba Manga Ward Nyamira County, watching and listening to my mentor Bishop Omangi. His advice are beyond reproach. I echo his statements. As parents, we have abducted our responsibility and shifted our parenting to teachers. You and Honorable Benson Ongoba kurujisa majidi chiamanga togote abema na sugurili na ekuru ujumbe ya goja ase studio Bishop ngoso watura sobo chori bonne bu mwako yigo bo kora gantariki kiandu mutinyo gatano gatatu umwako yo twaro de kanisa ane mo koraria buno molembe tigujigo korekana orochinga kimolembura korekana ikero molembe to korekana iga masomo aturubanira sinsito ya Kenya ayo kuburi kwao osina kiro cyo molembura nyargo gwikirana ende bintu biturubana na masomo aturubana sinsito ya Kenya Yasi dini jia ulimwengu kiritumanye kse chigoro kunga Abrahamic religion yere Judaism, Christianity na maybe Islam bawate amakwani agathabanga omolemba wasimu tote basole bayigo abaisira bate salam alaikum salam ne bintu byote ano molembe lakini yose ko digo jimedipa na bokwe bolinga omolembe olia okwanwa olia se bibilia no royo abantu agoteba koso molembe we bibilia no olia holistic kero mondare buya kiafya ukemobere bokibirengerelia ata finance na todo mundo inale asomolembe nara at peace to kwana peace development there cover asense to Kenya if there is no peace bono ekanisa ya irwe ama chikumu yoko weka omolembe yani yoko ensure omolembe noro video tanga baseniri abako weka omolembe baruku abana banyasaye kobeka omolembe so nki imine tukobeka omolembe ninki no koligereria ebintu bibiragere omolembe tobo virusibwo okorusia ebintu bikogera omolembe tobo ikina githote nga you are now a peacemaker for example ebintu biragera omolembe tobo ase Kenya nekera abana siasa bagukwana amatusi amang'ana amachafu ichingwana chigwatana na abantu ikinende kama geragera omolembe tokoreki tobo une kanisa twakwana nga tiga gukwana mang'ana aratanane aba Kenya number 2 ebintu bindi biragere omolembe toba arora sense yaite ya Kenya nekere tokuligereria mang'ana kero kende electoral process is there fairness and transparency ikanisa twatebanga IBC kore ikimoko nyara moenswenga there is transparency and fairness obwane no wasyo ase election number 3 imune kanisa ange kanisa nitwato musimamo twakana nga bana siasa tibata kirgo jase pulpit go promote siasa jabo kuro ase pulpit e pulpit ni government ni ya bekirwo ere promote the gospel okay not to promote a particular mwana siasa no the pulpit ni error ase go promote ringanaria ya nyasaye intubona twakana bana siasa bali gukwana kuhetera ase pulpit igo omolembe akere nkuligereria sense ya Kenya niwe gochikobo ekero abana siasa baito ase national level na county level baraji go tone down nande bachunjuga amang'ana ali bagukwana kintu gigwatana n'abana Kenya nikiagereto omolembe orwo
na matamshi akorwa semenwa y'abana siasa Biblia batabanga oromeme nensase negentegeke ni kiungo kidogo lakini amadhara ni gale amanene iyo ni tugusaba Nyasaye aliche chimeme cy'abana siasa bakwana mangana akoreto murane ibyo mbembire Bishop bigotuka badaba ukwana chinkwana chiraturwa ni marembe chinkwana chimbe urujibyo mbebiro byakorere urusagirwa gusensemo yabo iri kwenda kibina bana bana siasa bakwana chinkwana chimbe nguri bari gitambuke again tumanya ngalinga abana siasa baitu ba Kenya ni baba vale sriud ekero a commission ya National Cohesion and Integration Commission ya begetwo egere nyarako bagako ensure nga cohesion era sense abana siasa nigo bachite parliament bakaroze law ambayo ya ulete balia chinguru chiogo prosecute ekabana investigate correct leta mwana as director of public prosecution baka public prosecution are satisfied you have something to be evidence and the guy biro bikwana kina montena kwani gurane kimontena kwani you see ekinegento enjera ya moyo gosilo amangana a hate speech kurwa abana siasa so ji commission njiro ya kolega siabana na professor naitwa Kobias led commission ngote mare kini oulirwe uruchingo rugiye prosecute so unless aira ni ruchinguru bado balenga to igule bakwanire amangana amabe babwena to take a step immediately lakini bado bagendera inze gwatora abande ni gwatora abakumi lakini abara siasa na ndo babere cleared by IBC Bishop uchi campaign ko kachikoreke bona maryogi na karoro no nye aba nandi mpaka na abana besku na baraje baso ase siasa na kiroje abana batakeroje gwetanga babe skuru egera siasa erebone campaign ko rubene igeko goreru skuru chigendete ko bororo amaryogi na akuja skuru abana siasa mbaenda magano na skuru angane biti skuru ngakiroje liji gutakiriko bekose arali atura akole elinda abana mbaba infora udia samangana yechukura yumwako ningi nyorete ngakia magaiga kanisa mtu a call to for government a protocol on how campaigns which were conducted amidst COVID-19 situation. Unalivara te protocol ngaji kanisa chiko igurwa toka demand na ndenga tutaketa nyale protocol ngaji campaign chiko chiko korwa post covid lakini akoranga abana siasa baitu bakabali reluctant about that egere batu are a leeway yo kora aya batakete bona mangana ya toikeira campaign neche chake without the framework ngaji campaign chiko garaki chiko korwa even the campaign financing act do a whole thing abantu batebe ngaki finances chigo tutumeka as a campaign aibaga self bona tuenyo as situation here tura call upon the students balibara as school mono high school other voters okay other voters on high school go chance awo tigaba wa keep at bay by kanga ase siasa ase campaigns chigo korwa pamanya ne school vale pa concentrate in their education tibaika ase campaign situation era so go endanger their life and even cut their vision ya masomo pa concentrate alternatively government ne wena and banning a campaign jiwena tigo korunia running institutions Jivas campaign mwana siasa ndo wensi ora toko kwera siasa angena running institution ave banned ave removed from ekerogo ababe kemekutana ya aba the marketplace on the gazetted places government the gazette as campaign jimana to koleka
Amete eskuru kera bana bale eskuru ali guru to the eskuru lakini ekero BC kujia ni yale ya kore polling station unto chutwara je by election ekero chukura cheri abo butamji by election jibe by election yo njiru juwape kwa affect eskuru go ya matukona make go ka December je by election chabere lakini nande bana bochira jiko gutanga masoma ka bana batebuna yaya chukura ngwa kuchire oroje polling station ye na yare school oroje kembeke o serikali ya takiri ebe ke polling station asanga kwa ngane brenga bio yeah, of course unajua as electoral process ya Kenya institution jeito njiraika I think election in Kenya is highly commercialized kere costly sana it's only in Kenya to a ballot box ballot paper worth so much you know since the abantu bago vote through electronic just maybe by SMS singing integrity error but in Kenya I trust even our institution whether if I send an SMS na achoro muntegete it will go so a cost of election in Kenya is too much no nyina wana siasa baito tu acholire in all parliaments which have been there tinanya korabako come up with deliberate effort on how to make election in Kenya cheap it is very expensive it's time consuming so much maybe Thomas Amerenya sai lakini rende chiba election chigo chikocha we don't have alternative unless we take it to churches the church can provide halls for by-elections. Mbe man Bishop bonta itoro obasemba abo mwana nguja saba aborokiwa amono Bible kratoriti ko kori kya kijitu jerere ase edakika ya mo Bishop. Ni gongo tabia wana baito ase school your education is your life guard it well induna Bible ntubata machukumu yoko sira amangana education ase school jirito sponsor tigango to play the role of the sponsor. Sponsor is to offer advisory, to be an advisor, kuru advisory opinion katika shule na pastoral care and concern. Na tiga ichi kanisa chetu chitige denominational rivalism, jo kuruana jidini gaya si school, tomanyanga interest ya school na academic na korra wana waitunga wa excel asa mangana ya amasomo. Na lastly intoketo kuna county education board toko sa walibawo chiko rosi county education board wakole ndunga fairness and balance there are other denominational leaders who should be in that board for instance the chairman of NCCK lakini the education board in Kisii and maybe Nyamira lakini we are not in the picture kwa nyale body ile imegemea kanisa moja na wali batini netokorosi ya jibodi hiyo baba netoko ensure maybe next year there should be fairness and balance because to anyora abandi bakosi pod jiri baonjera jiskuru kwanya skuru ya lenge dibi ya onjeri ya wera na other particular denomination but influence as a body that is a big thing which I have come to know and I have seen it in Kisii. Yes. Mbe mono Bishop Ase kwenye Ribaga Riekanisa na goja sestire kutoka kwa mangana mangi roje minga kimwe atakire kwa bali atakire kwa no mwana we akyo moro ki atakire gukora edukini Chisemi chita sorongoro usimbia manasi bali mwenzi mwanyara kwa basumuru biro tabe Kevin Tom masomi Kevin Trungi Honorable Magufuli Nyabayo ensobosobo Jones Nyamesa Evans Nyakundi Agnes Makoli Nyanza Priska amo na bange bali mwatoma chijumbe jeno uja studio Mikael Berikov mbiyamano asemwestingo basomamba kole mbiyamone likosora soko baime yumurobiri wekara twakwanire igoro ye Chisemi cheito ime na isko ya usi igombe mono twarengina Bishop John Omangi
kurwa Riekanisa Ase Diocese ya Southern Nyanza kwa kwenda Chisemi angikande na ndo chikomarta studio to kwande amangina gwa kerembe ndekaro wachora akurigere Ndizi TV kwere libaguli yabana kurigere umurobere on Ndizi TV nero bwansuma usi unapotama kwa negenteke yansune kutoka ime ya Ndizi TV ni otwala ngina sara nyarangi ntita sumurobere yo ningi maga yechi kamera na studio linde oyane kibona kibija na Mario gyago jera senjera yabene nigakoro kwa John Kebati Nigerian Brighton Makoli twara litko ligia.